Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 11, versikulo 24. Adda tattao ama nagparabor ngem bumak ng dalatta. Adda dagiti kermet ngem adda a pumanglawda. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakaumay ka mat dito'y balay, Irene. Sapay rabiin. Anya ka diti may paikukan ka. Claire. Nakaumayak. Gaputa umayak ko maagkid daw iti tulong. In-hospital ko ngamin ni nanang itay. Gaputa kimaro man ti sakit na. Awan pa ngamin impatulod ni tatang. Na-delay ka no, iso nga agparparikuta kita iti may gatang iti agas ni nanang. Anya, kaasimat nga rod ni nanang mo no kasta. Uwan nga rod. Mabainak la ko mga umasidagkan ka. Ngam si kalaang ngamin ti amo ka makatulong kada kami. Mala, mabitlaang. Adapay mat iduldulin ko a kwarta dito eh. Isupay lang ti pabulod ko kan ka. Paiso, agyaman na ka. Di kagdanag. Agbayad ak tumatlaan kan ka. Apaman nga agi patulod ni tatang manipod iji abroad. Apay arimor kayo pay lang iti siledyo nanang. Rabiin Nangag ko ngamin akasla na kasarsaritam itay. Isuari mo arak. Ni Irene dayjay nanang. Imay bimulod iti kwarta. Na ospital ka no ngamin ni nanang na. Katawan sa bali a pagbuludan da iti kwarta agastusan da. Ay, kasta ka day. Di mo't aday di abroad ti amana. Wen nanang. Isu na lang, tasaan ka no pa yan nagpatulod. Gaputan na delay ka no ti sweldo da. Ay, kasta gayam. Kahit pinabulodam. Uwan nanang. Impabulod ko tay natgadak edi kalman. Ngam bayadan nanto ka no matlaan. Apaman nga agpatulod ni tatang na. Aglutluto kayo matgaya man nanang. Anya ti sidata yung ay. Agluto akman iti pinakbat, anak. Nabayag mata na saan ta nagsida iti kastoy kay. Wan nga agpaiso nanang. Uray siya. Kayat kumatiag sida iti pinakbat. Kailiw kumatan ti luto yun nanang. Ay, saan abali, anak? Dandanin maluto da ito. Alaman nga rod nanang. Panawan kayo pa'y bit dito eh. Tadalaga tangit dita istor. Apag isunto, inton maluto da ita. Ay, sige lang, anak. Saan ka nga agbaybayag, Iti kasta, mga tanton, apaman ang makaluto ak iti sidaon ta. Adda ka matgayam dito'y istor, Claire. Wan auntie, adala ginatang ko. Agawid ak matan. Sana bali tanagatang kumatan tigat-gatangag. Kasta aya, aywan gayam ka anakan. Mabalain ti makipangan ijay balayaw. Sa anak pa'y ngamin anak kaluto iti pangaldawak ka. Ay, katwan auntie, mabalin lata. Alang arod, umay kayon. Makigiddan kayon kanyak. Intayo ijay balay. Ta sigurado nga agurura yan ni nana. Ay katwan aka anakan. Aywan gayam, anyang iti sidaan niyo. Nagluto ni nanang iti pinakbat, auntie. Ay kasta aya, ay na. Sigurado, naimas da ita. Gaputan ni nanang mo tinagluto. Naimas at talaga ti panaglut-luto, Anita. Ay na, talaga nga adumanon ti makan ko. Ay, kasta yamanang. Ala, mangan kalaang, adum iti masida. Kan, mangyawit kan tumatan iti sidaam. Ay saanen, nakababain mo't nakipanganak lang arudan. Kalpasan na mangyawid akpay laang. Okay lang, auntie. Sana bali. Adumatin luto ni nanang. Saan mi matlang nga maibus da ito'y. Iso ayawid yu lang ang tidaduma. Ay, wan ba't ngamin manang? Tapno saan kanton nga agluto iti sidaam inton malam. Alaman laang katagyaman na ka. Ni, mabit lang, auntie. Nanang, adag tuk-tuk-tuk itiri daw. Inakbit kitaan. Si kamat gaya manong Arnel. Anya ka
May ko kan ka. Umayak la ko mabumulod iti kwartam no adda. Masapol ko ngaminan. Awan ngamin ibayad ko iti nakautangak. Kit umayin agsingsingir. Naera namot ngamin awan panggedak ita. Gaputa nagsakitak iti manong aldaw. Isong ita awan pagbayad ko. Iso apang asim pabuludan na kuma. Ha? Ala, kasano day tuyin Manong Arnel? Sapay na iranamot ngawan kwartak ita. Gaputa impabulod ko mat ka ni Irene apagayam ko ti kakayso na nga iduldulin ko a kwarta. Anya ti kunam, Claire. Pinautangam iti kwarta ti pagayam mo. Saan ka kadingag pampanunog? Anya ti amom no saan nan amalagip ti agbayad iti utang na. Ha? Pudno ti kunak. Ado ti amamok akasta ti ugali na. Umutang na. Kalpasan na. Saan dan nga mo ti agbayad? Nana, si kalangan ti pagbuludak iti kwarta. Ah. Bayadak tumutlaang. Apaman ang makasapulak iti panggedak. Anya, ay pasensya kan barok. Ngam sa anak ngagpapautang. Oh, adoy, Arnel Barok. Adamot iduldulin ko a kwarta. Medyo napigsamot nga tinegosyo ka barbecue. Iso nga adamot na urnong ko. Awato mo, Barok. Ay na, agyaman ak nana. Di ka agdanag. Agbayad ak tumutlaang kada kayo. Wahin, Barok. Ala, saan mo pailaang apanunutan dayta? Alaki din, ingkan ibayad dayta iti nakautangam. Iti kasta, saan kan nga agparparikot? Kat, pasinsyam la kuman ni Romina akabsat ko. Talaga nga minakasjay na dayjay. Saan ang managparabor? Wen, di ka agdanag. Maawatak. Amangan ngamin no na trauma. Gaputa dumot dagiti pinapautangan na idi. Ngam saanan ang nagbaybayad dagiti dadduma. Agyaman akbarok. Naimbaglakid din taman nakaawat ka. Tano, sabali ka lang atak. Ang mga nusaksakitan tinakam mo, ti panagsasao ti kabsat ka. Sa anak akasta. Siyak lang arudan ti adda kasapulan na. Kalpasan na. Siyak pa iti agsakit tinakam na. Oh, nanang, apay asan kayo ang makaid na? Anya ka diti mapaspasama kada kayo. Ay, nasakit nga min ti tiyan ka, anak. Kasla saan kon akabaulan ti sakit na. Ha? Ang mga nanyamat daytan. Tinasayaat, ipan kayo langan iti ospital. Alaman nga ron, anak. Nasakit na talaga ti tiyan ko. Mabitla ang nga rod, nanang. Mga yabak iti mang tulong kada tayo. Ay, wun anak. Kartingam ko, ma. Anya, na ospital ni nanang mo kunam. Wen, auntie, masapul ka no ang maopera. Gaputada gallstone na. Kat anya nga rod ti gagaram ta apay nga imay ka dito'y balay. Umayak pa ila kumamang ibagay iti kwarta kada kayo, auntie. Naira na ngamin nga awanan kami ita. Anya, tasyak pa iti pagbuludam. Apay, sa inyo ka di amasingir dagiti pinapautangan nyo. Ay pasensyan ngam awan maipautang ko kun ka. Ingka ki di singiran dagiti pinapautangan nyo. Tapno at daramatan ni nanang mo ija ospital. Alang arod, auntie. Mapanak lang arudan bumulod ka ni Manong Arnel. Ay rumbang lang Kaputad, dapay utang na kada kayo dayjay. Iso nga iso, ti pagbuludam. Kumusta ni Auntie Anita, Claire? Okay, matan. Pagyamanak iti Diyos, gapot tabalig iti operasyon. Nasayat nga ron no kasta. Wen, katagyaman ak Manong Arnel, gapo iti naitulong yo a kwarta. Awan anyaman na. Gaputa saan la asyak ti akin kwarta iti dayjay. Nagkidawak iti tulong kadag iti karuba. Gaputa basit lang matisweldok iti trabahok. Kan may sa. Rumbang lang nga tulungan kayo. Gaputa idi siyak ti agkasapulan. Da kayo tinang tulong kanyak. Talaga akas tamanong. Rumbang laeng atulungan tayo dagiti agkasapulan. Nulakit di, adda kabailan tayo nga itulong. Kumusta kayo, Auntie Anita? Ay, okay akon, Barok. Iso na lang ta. Nakapsutak pa ilang. Ala, Auntie.
Agpapigsa kayo. Iti kasta, makaawid kayon ijay balayo. Wen barog. Ay, jakmod kaya ti agbayag diti ospital ta masikura anak. Sana bali, anti. Makaruar kayon tumot lang iti kabiitan na panawan. Isong aganos kayo pailaang. Kan saan yu aliwayan at tumarandag iti in reseta ti doktor nga agas yo. Iti kasta, daras kayo nga gimbag. Wen barog. Talaga akasta ti arabida. Claire, awatam daytoy tulong ko daytoy kada kayo. Kan pasensya ka la kuman ha. No itaaklaan nakasarungkar diti ospital. Makumikumak ngamin iti trabaho. Agyaman nakiti daytoy Irene. Dakkel tulong daytoy kada kami. Kat, kumusta ni Nana Anita? Okay maten. Rumwar kami inton maminsan abigat. Nasayaat nga rod no kasta. Ay, nabayag mo ta sa anak ang nakasarungkar iti balayo. Gaputa nagsapulak iti panggadak. Iti kasta, saanan nga agsublipay ni tatang iti abroad. Maragsakan para kan kagayam. Gaputa nakasapol kan adagos iti panggadam. Uwan, kan agyaman nakmut kan ka ha. Gaputa ado ti na itultulong mo kada kami. Nang runa iti nagsakit ni nanang ko. Kat ita tada kayo mati agkasapulan, siyak mo't ita ti tumulong kada kayo. Talaga akas tagayam. Pakaragsakak ti tumulong iti padak a tao. Basta lakit di ka ba ilang. Nakaruar kamot gaya man iti ospital, Anita. Ay, wen manang. Idi pa'y lakalman. Kahit sa dinungay, tinangalaan nyo iti ginastusyo iti ospital. Ado matinangtad, iti tulong da. Kat iso ti naramat may. Kasta, kahit dagiti pinautangan nyo ngay, nagbayad da ka di mo laang. Wano, sandakan at tinalyaw apulos, idi na ospital ka. Ay, may damot Kay nagbayad dan iti utang da. Kinapudno na. Sobra pa'y nga raw ti na ititid da. Gaputa, dandani inal daw amang tedda kadag iti prutas. Kan anya pa'y dita amakmakan. Ay, malagmanan. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangrabyak. Nagrigat ka ngaminan ay ati agmay-maysa. Ay agluto akay din. Sapay mapisina kun. Ay kitaak man no adda pa'y maluto ang masida di taref. Apay ngay. Kalaat mo't na nagsakit ti ulok. Ay anay ko. Sapay maulawak mo't kan. Madya talaga. Agrikos mo't ti panagkit. Claire! Claire! Adda kayo ka di! Manong Arnel, apay akas ka lang maururaman. Apay ngagpukpukaw ka. Anya tinapasamak. Claire, ni Auntie Romina. Apay ni auntie. Nalabsak itay nga awan puot na itibal ko na. Katay jay, impan ko adagos iti ospital. Lukas na, mapanak iti ospital, itamat laang. Kumusta ni Romina, Claire? Saan pa yan nagsubli ti puot na nanang? Ay, apay nga maid. Anya tinapasamak. Apay ako na ni Arnel ang nakita na nga awan puot ni Antay. Sigun iti doktor anang tamingkan ko na nanang. Naatake ka no iti high blood. Ha? Ay, kasimot nga rod ni Antim Huwag nga rod nanang. Ngam agkararag tayo. Ikararag tayo, asapay la ko mata makalasat ni auntie iti sakit na. Kumusta ang tan ni Auntie, Claire? Saan pa yan nakapuot? Ngam, kuna ti doktor, naispalan ni auntie. Nasayahat mat no kasta. Katsapay ko ma, ta makapuot matan. Sapay ko mga rod. Uwan gayam, agyamanak ka ha. Tauray maditi pakpakita ni auntie kan ka. Sikapay tinangipan kan ko na dito'y ospital.
Awan anyaman na, Claire. Agkakaruba tayo. Asino kumapay nga iti agsisinakit, no di da tayong agkakaruba, no apay mat ngamin, asaan pay la makipagnad kada kayo ni Antim. Iti kasta, saan ngagmay sa balay na? Ay, day tamat nga rod ti kanayon mi nga ibaga ken kuana. Ngam ko na nga asidag kanu mati balay da iti balay mi. Isu asaan na akayat. Asino pa'y kanu nga iti agnaed iti balay na, no panawan na. Nasayaat mo, nagsublin ti puot mo. Manang Rubina, kumustan ti Riknam? Ay, nakapsutak pa'y laang ading ko. Alah, manang, agpaimbag ka. Ken mangan ka kadagiti na susustansya amakan. Akas kadagiti natangken prutas. Wan, katagyaman na kada kayo Gaputa idisikati masakit. Pulos asan ka sinarungkaran. Idinto tada kayo. Tinakakaamukin ni Claire anang bambantay kanyak dito ospital. Alah, saan mo na panunutan day tah, manang? Agpaimbag kakit day, tapno makaawid kan. Wan, ading ko. Katapaman na makarwarak dito ospital. Agkidawak iti pamakawan kadagiti karo ba tayo. Nang runakin ni Arnel. Kaputano kasta nga kasapulan da iti kwarta. Kat umasidag da kanyak. Saan ko akayat ida pautangan. Nga uray adda kumamit ipautang ko. Ay, wen manang. Nasaya at mo't no agkidaw ka iti pamakawan kadakwada. Gaputa iso dati nakakaamo anang ted iti gastos am diti ospital. Gaputa awanan kami mat ita. Basit laang mati mapaspastrak mo ita iti negosyo may. Wan, ading ko. Naibagamat laang kanyak ni Claire. Adagiti kano kaaruba tinagtitinulong iti magastos dito ospital. Ado nga agpaiso ti kwarta kiti. Ngam naibos matlaang. Gaputakan ayon ti panagsugsugal ko. Tumulong tayo iti agkasapulan, iti tulong tayo, nulakat takabailan tayo. Ti managparabor, paraboran to mati Diyos Ama. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.